Isu ba Song ke ditekan aku diatu iya nya pasal kemudahan asas ba kawasan N62 Katibas. Diatu kami bedau ngena jalai sungai. 15% aja datai jalai jalai belakin enggau 15% agi jalai datai balak datai balak enggau jalai bebatu. Nyadi 70% setiap hari kami ba Katibas diatu begerak enggau jalai sungai. Udah lama kami nganti pemansang datai ba menua Song. Tang, udah lama kami meri peluang ngagai Barisan Nasional nguruska mutarka pengawa tu tang munyi ku orang dah 52 taun sampai kemaya kami nganti perintah menua Sarawak tu meri pemansang. Enggau diatu mega baka bekalan elektrik ba Song hanya 20% ja bisi, bisi 24 jam kemuda rapi. Nyadi kami rakyat Ketiba diatu ngansek kerajaan awak ke ngemutarka pengawa tu enggau cepat. Awak ke awak ke kami bala orang Iban, bala orang Melayu, bala orang Cina ke diau ba Pasar Song, ba diau ba menua pesisir diatu enda enda ditinggalka pemansang. Nya aja enggau isu jalai raya enggau kemuda asas. Diatu enggau pasal isu tanah ba kawasan Katibas, semua tanah ba Jalan Takan, kawasan Takan, kawasan Sungai Musah, enggau kawasan Batang Rajang diatu udah disukat perintah enggau Seksyen 6 NCR Sarawak Land Code. Diatu aku ari 62 Katibas Parai dan Nyawi ngansak perintah awak ke sida iya ulih nyukat ke tanah NCR enggau Seksyen 18. Awak ke setiap pemilik pengempu tanah Seksyen Seksyen ba menua Katibas tu ulih munyi ke orang bulih geran tanah. Awak ke ila sida nadai munyi ku orang penanggul enti maya baka Sakra datai ke menua Song diatu udah ka muka bala sida ladang kelapa sawit. Sebedau sida iya muka tanah menua orang Iban sida perintah mesti meri munyi ku orang meri bajet ngagai Sarawak Land Sarawak Land Tanah and Survey enggau nyukat tanah ba menua Ketibah Konsisten 18. Nya ja pasal isu ba menua Ketibah diatu enggau mega isu ke tebengkalai munyi ke orang ba seksyen pertanian, stesen pertanian ba SK Nanga ba Nangang Kuah ti udah lama lima taun udah tebengkalai. SMK Song 2, SK Nanga Musah baka nya pengawa tu harus diputar kerajaan negeri iaitu baka munyi ko Taib Mahmud eh Taib Mahmud bukai Taib Mahmud Jabu iya kala madah iya akan nembuka projek nya tapi diatu sampai diatu nadai berita. Nya kami ngansai awak ke kerajaan Barisan Nasional mutarka masalah kami menua pesisir kelebih agi orang menua Ketibas laban kami udah lama meri peluang ngagai Barisan Nasional. Diatu dap udah udah bejalai munyi ku orang meda mantu rayat awak ke sida iya sebana sida didinga. Nya aja pasal ari menua Ketibas. Terima kasih.